saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, mwenda mũsyaĩĩsya nĩkwatia watinda nesa. Nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwendonĩ wa saa 1:30 nĩ maũvoo kauta ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ wa 23915, no ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo aa tũkũsomea. Na ĩndĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, no ũneene naitũ. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda. Kwa nzĩa ya meko, aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe Mutinda Mule asya mwakanĩ wa 2027, Azimio akosa ũtongoi kwa ũlaisi, Kenya Kwanza nĩvinyĩe mwene nthĩ. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate Stewart Mazayo easya silikalĩ nĩkũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mbunge na kĩu nĩ kĩthũku. Nzama ya itheka mbungenĩ ya Senate nĩyakomana na memba ma Dramville kũneenanĩsya ngusanĩsyo sya kĩtheka kya Kamulu mũuo wĩthĩwe. Na ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwathana silikalĩ yake na ĩla nene nĩsyũkwatana kwaĩlya ũĩmi Masakũ na Ũkamba w'onthe. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwaweta kana ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ ngwatanĩo ya ũlei nĩvatonyeka ĩkethĩwa na kĩvalũa kĩ laisi kwosa ũtongoi, nũndũ mwene nthĩ akethĩwa aisisya nĩ ngalĩko yĩva ĩla ĩthĩĩtwe na wendi wa mwene nthĩ ngoonĩ. Mule easya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza vala ĩmũvikĩtye mwene nthĩ nĩ vathũku mũno, na kwoou myaka 4 ya ũsumbĩ wa Ruto noyo ĩtialĩte, nũndũ mĩtalatala mĩthũku ta ya ũkolani wa mbesa na inandũ ta kya nyũmba isukumĩwe mbungenĩ ivĩtũkĩthw'e kwa kĩthũi. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mule ewete ĩvinda ya silikalĩ kũtũmĩa matĩsya kũtelemya ateti ma ũlei na kwĩkũna kĩthũi kũkony'a mũtalatala ũũ wa ũkolany'a wa mbesa, yaani finance bill, yĩsaũka na kĩĩo kĩnene kwa ala me ũtongoinĩ wa ũsumbĩ oyu, nĩkwĩthĩwa ũũ nĩ mwanya mũseo nthĩnĩ wa kula syũkĩte, mwene nthĩ akesa kwĩa we mwene kũendeea kũtongoew'a nĩ silikalĩ ĩĩ ĩla ĩmũvinyĩĩe kwa oyu, kana anyuve Azimio ĩla yĩthĩĩtwe yĩimũkitĩa mwene nthĩ. Naĩ nĩsĩ mwene nthĩ sovereignty ĩla ũnengetwe ĩ katiba nĩ kwĩtethya ta mũndũ kwĩsĩla kula yake. Kula ĩ vaasa mũno, myaka 5 yũkĩte. Kwoou mwene nthĩ nũkũamũa na aitũtavya. Naĩ nĩsĩ raundi ĩno ti ithyĩ tũkathi ũmantha mwene nthĩ, mwene nthĩ akooka ũtũmantha. Nĩwaweta kwa oyu kĩla matonya kwĩka mbungenĩ nĩ kũleana na mũtalatala ũũ, kũleana naw'o kotinĩ, kana kũsũanĩa nzĩa ingĩ ta mĩatĩanĩo ethĩwa nũkũvĩtũkĩthw'a, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩwetete no nginya ũvĩte ĩmwe kwa ĩmwe nũndũ mena ũtalo mũnene wa namba mbungenĩ. Minority have their say, na majority have their way. Andũ aa mavĩtũkĩthya, ti ũtavya mwene nthĩ what next, na nĩ ũkwatha kĩĩ, kũkethwa kwĩ kũvyũ. Oou tu. Nũndũ mwene nthĩ, option ĩla ũtie ũkatiwayo nĩ etethye we mũndũ ta mũndũ. Stephen Mutinda Mule noweta kũtũkĩthw'a kwa mũtalatala ũũ wa finance bill wĩthĩwa ũikũna mwene nthĩ na mwĩthĩ mũnene mũvukonĩ, nĩkwĩthĩwa kwa ĩvinda ya mbee mathooa ma syĩndũ na ngalama ya mĩkalĩle yĩthĩwa yongeleka kũndũ kwĩlĩ kana kũtatũ syĩndũnĩ imwe sya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ. Finance bill ĩno yavĩta, mwene nthĩ eyove kavyũ kũlĩ, twĩnthwa twathĩna. Nũndũ twĩnthwa twongela tax ya kĩla kĩndũ nthĩnĩ ya Kenya times two. Mũyumbe ũũ wa Matũngũlũ nĩwenda silikalĩ ĩnenge ndaĩa mwene nthĩ na mbee ĩyĩtĩkĩla budget ya mamilioni ma mbesa ĩla yongelelwe maovisinĩ ma mũsumbĩ, mũnini wake na minista mũnene, ĩla Azimio yĩthĩĩtwe yĩiweta nĩ wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ yĩolwe kana ĩvetangwe. Mbesa syongelilwe katika ovisi wa mũsumbĩ, mũnini wa mũsumbĩ, ovisi wa cabinet prime minister, ovisi wa defense, ovisi wa NSIS. Nĩtwĩsĩ maovisa asu kũ account mbesa kwĩ thĩna mwingĩ mũno. Nĩkwatya Uhuru ndanaĩ atembũanga ivĩla ila syĩ State House na ila syĩ vaa ovisinĩ. Kwoou mbesa ila tũnanenga presidency nianĩtye kũthũkũma mwene nthĩ. Na tũkentha twĩ andũ mena utu, tũyaĩle ĩnthwa na thĩna wa kwongela taxation ĩvinda ĩla andũ meũthĩna. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Mwaka. Twĩsonga na mbee tũthi kũya ngalĩko sya kĩsũanĩ. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate Stewart Madzayo nĩwalalamikia kĩla ũkũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩlikĩlĩte ũthũkũmi wa mbunge. Madzayo easya kana maseneta nĩmethĩĩtwe mailasimĩthw'a kũkũna kula kũvĩtũkĩthya mĩtalatala, kĩndũ kĩla kĩtonya kũvalũkya ũthũkũmi wa mbunge ĩsu. Nake Angelina Muse nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala meethĩwa maivingũa ĩkomano ya ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo ma mbunge vaa kauntinĩ ya Mombasa, Madzayo nĩwawete kana amwe ma maseneta na ayumbe nĩmethĩĩtwe maitĩsw'a kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ĩmwe mbungenĩ, ũndũ ũla ũkũweta kana nũtonya ũvalũkya ũthũkũmi wa mbunge. Ni kama ambao wabunge wametekwa nyara. Kuna kitu kimoja ambacho kinatendeka, kwamba kabla hamjasema kitu ama kuna mjadala fulani unakuja, saa ingine unapata kunakuwa na watu ama viongozi wanafatwa na wanaambiwa njia ya kufata ama kusema ama kupiga kura, mtapiga njia hii. Na hiyo ndio wazi kabisa inatendeka ndani ya bunge. Madzayo nũkũweta kana vena vata wa ayumbe kũnengwa ũthasyo wa kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte vate kũtĩswa nĩ mũndũ o na wĩva. Kunao umuhimu ya kwamba wale waliochaguliwa kama ni wabunge wapewe nafasi yao waweze kufanya kazi ya ubunge bila kuingiliwa na mtu yoyote. Mnaelewa hivi sasa sisi tuko na ule mjadala ambao unaendelea ndani ya bunge. Ĩngĩ nĩwamenda andĩki aa ma maũvoo kũandĩka ũw'o na kũmatavya ene nthĩ kĩla kyendee vaa nthĩ ya Kenya vate kũvitha kĩndũ. O na wĩ vo, spika wa mbunge ya Senate Amason Jeff Akingi nĩwenda vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa mbunge ya Senate, ayumbe na andĩki ma maũvoo. Aweta kana ĩkomano yĩĩ nĩyĩkũvikĩĩa kũneenanĩsya maũndũ meũkonĩa ũnyaĩĩkya wa maũvoo o vamwe na ũthasyo wa nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo. Kwa hiyo mko na jukumu nyinyi kama watu wa kuandika taarifa za habari, kuona ya kwamba mmeweza ku-highlight ama kuandika taarifa ambayo itakuwa inaweza kueleza wananchi jinsia ya vile maisha yalivyo na jinsia ya wale ambao mliwachagua, walichaguliwa na wananchi, wamechukua hatua gani wakati wa kupiga kura ndani ya bunge kuhakikisha haki za wananchi zimetendeka. Objective of this workshop is to create a platform for interaction between the leadership of the Senate and officials and members of Kenya Parliamentary Journalists Association, also to discuss the coverage and visibility of the Senate in the mass media, especially in the post-COVID duration. Also, we will deliberate on the role of the Senate committees and opportunities for coverage in the media. O na ũu wĩ vo, Kingi nĩwaweta kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula o vamwe nake maivikĩĩe kũlikĩlĩĩla ayumbe, o vamwe na ũthũkũmi wa komitii ĩla ĩnyuvĩtwe kũsisya maũndũ meũkonĩa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023. Aiweta kana nĩmakũmanenga mwanya ayumbe kũneenanĩsya mbungenĩ na kwĩtĩkĩlana naw'o, ethĩwa nũvikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kana nũma kũvikĩĩa kũleana naw'o. Personally, myself and the Speaker of the National Assembly were there to create a balanced environment for parliamentarians to do their work. We are not there to dictate on what they should do. So I believe the National Assembly, because as you're aware, the finance bill is mainly going to be debated at the National Assembly. So the Speaker there cannot dictate which way the finance bill ought to go. That is the work of the parliamentarians. Ours is to make sure that we give the much needed balanced environment so that parliamentarians can be able to discharge their constitutional mandate. And I believe they're going to do that when it comes to the finance bill. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩthi ngalĩko sya Kitui, nzama yĩ mwanya ĩla yolotetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, kũlũnga na kwĩkĩa mĩao ya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui nĩyatwaisye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ĩĩ. Ene nthĩ yu nĩmenda nzama ĩĩ kwĩkĩa mawalany'o na kũvetanga maovisa angangany'a silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ala meũweta tamo maendeesye ũthoosya wa kĩthangathĩ Kitui ũte na wendi wa mwene nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Is to safeguard the Komitii yĩ mwanya ĩla yolotetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũlũnga na kwĩkĩa mĩao ya ũtavi wa kĩthangathĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩyambĩĩsye ĩseso ya kwosa mawoni kuma kwĩ ene nthĩ kũkonĩa mĩtalatala ĩla makwenda yĩkĩwe kũlũnga ũtavi wa kĩthangathĩ Kitui. Ĩseso yĩĩ na ĩla yatwaiwe mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ene nthĩ kuma wodinĩ itano sya kĩlĩo mbunge kya Kitui kya Katĩ nĩmevikĩte vala methĩwa na kĩkalo na kũnengane mawendekethyo moo vala menda komitii ĩkunĩkĩle na kũvetanga angangany'a silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ala meweta nĩmo athoosya anene ma kĩthangathĩ vaa Kitui. Wilfred John nĩ mwene nthĩ aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, nĩwaweta komitii ĩĩ nĩyaĩle kwĩanĩsya kĩla ene nthĩ amendekethya. We are aware those trucks yule mzee ameongelelea, those are carrying, ferrying changarawe day and night. We have officers within the government which are doing masterminding all those issues that are taking place as we are talking here today. Officers within the government ni wao wanauza ile changarawe, si hawa wananchi. And then we are here being told tupeane presentations. Sisi tunapenda gavana sana, si ati hatumpendi. But wale officers ambao ni cartels behind selling of this changarawe, tafadhali, kama task force, wafuatieni vizuri, muwatoe. O na wĩ o vo, ene nthĩ nĩmaweta mawendekethyo moo na ala maumya nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, ethĩwa komitii ĩĩ nĩkũmanenge ũito makatetheesya vanene kũkĩlya ũkwati wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. So, kĩthangathĩ kĩĩ kĩkũtũkwĩka regulations ũmũnthĩ, tekethĩa implementation na nini ino tũũnengane ũmũnthĩ nĩtonya kũatĩĩwa na sikeekĩwa reinforcement ĩna vinya. Nĩasya Ngavana Malombe, ona ndesa kũthĩnĩka akĩsũanĩa ona mbesa sya kuma national government sya delay, kĩthangathĩ kĩĩ kĩla kĩnenganĩte koti wa kũthũkũma projects syonthe sya Kitui County. Tũikethĩe twĩ vaa tũkie kwĩtwa twanange ĩvinda yingĩ twĩseũvya kĩla kĩseo kyoseũvya na kũtethya Kitui County. Wĩthĩe twokosũanĩa o andũ atatũ makatetheka nũndũ wa kĩkalo kĩnene ta kĩno, na ĩvinda yingĩ ĩnene twananga. Ve andũ matekeaa advantage. Sio siwa nĩtweekĩa mĩao tight. No yĩthĩa andũ atatũ ala meyĩtaa nĩmo Kitui County mothi ũbenefit nĩ kwondũ wa sikalo ta ino. Endwa ma Ngai, nenda kwasya task force, tũngai kĩla kyaneenwa na kyauma vano nĩ endwa ma Kitui County. Mũtwaĩe ngavana, mũmwĩkĩe vinya na mwasya andũ ma Kitui County measya ĩmwe, ilĩ, itatũ ĩũlũ wa kĩthangathĩ kitũ. Ĩngĩ, nĩmenda naw'o mũvĩa wa volisi kũĩkĩĩthya kana wĩnalikĩlĩĩla ũtavi wa kĩthangathĩ, kũũngamĩa ũtavi wa kĩthangathĩ ũtwaĩwe ũte na mawendi ma ene nthĩ. Endo twalea ũsũvĩa masingira, twĩkũna wĩa wa mana. Nenda kwasya mũvango ũno nĩ mũseo. Ĩndĩ vaa ĩũlũ vekethwe timu ĩngĩ, onete kũsikana kĩla twendeesye, na ĩtw'ĩke nĩyo ĩka control ya kĩthangathĩ. Ĩngĩ nzama ĩĩ yendeka kũĩkĩĩthya vai mũtongoi kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ũnalikĩlĩĩla ũtavi wa kĩthangathĩ aitũmĩa ĩsyĩtwa ya ũnene kana kĩlaũnĩ, vala maweta wĩthĩĩtwe na syĩko sya ũtavi wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Athi River, vala makũlya ala meũtwaĩĩsya wangangany'a ũsu maweta methĩĩtwe maiweta matũmĩtwe nĩ anene kuma silikalĩnĩ ya Kitui. Vena ĩsyũko ĩvaya wĩ, na ninyie nĩthĩaa chairman vau, na nĩnoonie andũ makyenda ũtava kĩthangathĩ nũndũ methũkũma mũradi wa silikalĩ. Na ĩla nĩneeie ũla ũkũtava oke ngamwonie aĩlĩte ũtavĩla ngalĩko yĩva, ambĩa nde na saa sya ũneena nakwa. Kĩla kĩngĩ ũnookie nakyo nĩ report, neewa nĩ mũnene, neewa nĩ mũnene. Ethĩwa nĩtũkwenda ũsũvĩa nzyawa, eka amba kũsisya ũsĩ ũsu, sisya nzyawa. Endwa, nĩtũtavw'e mĩvango ĩĩ tũkwĩkĩa. Yĩthĩa ve na thĩna tũtonya kwĩtha twĩtwaa claim sitũ va, vatonya kwĩthukĩĩswa. Nake Patrick Kĩtukũ, na ũla ũũngamĩe maovisaa ma komitii ĩĩ, nĩwaweta kana maũndũ ala ene nthĩ amendekethya makwĩthĩa mevikĩa ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Malombe, no kana kũmakunĩkĩla. Kũlingana na sheria ya Kenya, ndwamba kũseũvya mĩtalatala yoyote twosete mawoni ma mwene nthĩ. Asu twaĩ twakomania kwĩsĩla ũtongoi mũseo wa chairperson witũ, Esther Mwende Musili. Kũlingana na schedule ĩla twĩ nayo, nĩtũũseũvya na tũkũmbany'a maũvoo asu, tũtwaĩe komitii ĩngĩ, twĩkale nthĩ ithyonthe, tũseũvye mĩtalatala, tũtwaĩe Ngavana Malombe kenda atwae mbunge ĩkajadiliwe ĩtw'ĩke mĩao. Ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ yatũiwe Mũtomo ĩla ĩ Kĩtui kya ĩtheo, Kĩũsyanĩ ĩla ĩ Kĩtui Rural, na Sombe ĩla ĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, vala nzama ĩĩ ĩkwĩkala nthĩ na kũseũvya livoti ĩmwe yĩ mwanya ĩla ĩkwĩthĩa ĩkuĩte mawendekethyo ma ene nthĩ aa mbee wa kũmĩluta kũla kwĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, no kana nake kũmĩsisya, na ĩndĩ aimĩluta mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũneenanĩsw'a nĩ amemba mayo, vala makwĩthĩa menanĩsya ĩũlũ wa mawendekethyo ma ene nthĩ maendeew'a maimĩvĩtũkĩthya na kũtw'ĩka mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathi vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus, na ĩndĩ twauma ngalĩko ya Kitui tũthi ngalĩko ya Masakũ, vala nzama ya ũtandĩthya na wĩana wa iwanda mbungenĩ ya Senate ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo, seneta wa Kajiado Seki Lenku, wa Busia Okiya Omtatah, wa Masakũ Agnes Kavindu, na wa Uasin Gishu Jackson Mandago nĩmatwaisye syĩkalo sya kũmina ngusanĩsyo sya itheka ila syĩ Kamulu. Nzama ĩĩ yakomana na amemba ma ngwatanĩo ya Dramvale Cooperative Society, ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ amemba kuma Matũngũlũ na Kangundo, ala methĩĩtwe mayasya kana itheka syathooiw'e nĩ mũtavi ũmwe kana liquidator ũte na mĩao. Boniface wa Mũtĩsya yu nũkũtũelesya. Ene nthĩ na ala nĩ amemba ma ngwatanĩo ĩno ya Dramvale maelesya kana thĩna wa mĩũnda wĩthĩĩtwe ũimekumbĩla kwa ĩlungu yĩasa, maisũa kana nĩmavinĩtwe malĩ yoo na ĩkavikĩe na ũthooa ũmwe matavikĩe na ũmanya. Kĩkwenda silikalĩ ĩvikĩe na ũmatethya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata malĩ yoo, kĩla kĩvikĩe kũthengeesya syĩkalo sya mbunge ya maseneta kĩsionĩ kĩĩ kya Kamulu, vala mĩũnda ya ene nthĩ aya yĩthĩawa. Tukakimbia kwa koti, koti ikapeana suspension ya liquidation. Na huyo liquidator akaendelea kufanya mambo zake, kuuza mashamba, kukatakata na vitu nyingi. Mpaka nikaandikia Head of Civil Service, Mister Kinyua. Akanituma kwa CS Munya. Ĩngĩ ene nthĩ aya methĩwa maiweta kana methĩĩtwe maithiũũka mũno kũmantha ũtethyo, ateo vai vandũ mavikĩaa na kwĩthukĩĩw'a, maiweta kana ũla ũvikĩaa na ũthoosya malĩ yoo ena vinya mwingĩ, na kũvikĩa na ũmakĩlya matambya onthe ala mavikĩaa kwosa kũthi kotinĩ o na kwĩ volisi. Tumejaribu kama members, mimi namba yangu ni 408. Tumejaribu sana kufuata hii kesi, tukapewa court orders, tukaleta kwa police, and there is none of them that is responded upon. Tumetaabika sana. Manake kila wakati tunapewa court order, na niko nazo hapa, watoke. Watu wanaendelea kuuza shamba yetu. Yangu namba 408 imeuzwa mara tatu. Tulikuwa hapa, tulienda kwa senator mwingine hapo mbeleni, hata tukaenda kwa gavana Mutua na hawakutusaidia. Polisi waliendelea kuachilia wezi wauze mashamba yetu. Nzama ĩno ya maseneta ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Kajiado mendaa ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmanengane ũw'o na kũnengane maũvoo ala matonya ũmatethya kũĩkĩĩthya kana mainakengana kavindanĩ kala maendee na ũweta ala mavikie na ũmavena malĩ yoo kana itheka syoo. Tutatembea na wewe tuhakikishe kwamba watu wetu hawa wamepata haki yao. Asante, Chair. Ya pili, tutawasiliana na Ministry of Cooperatives. Tutaita PS na minister na yule liquidator ili wapeane mali yote ya Dramvale. Upande ambayo inahusiana na mambo ya documentation ambayo wamebaki nayo, we will demand that documentation to come back to the society. Kwa sababu ile ambayo itatuokoa ni ukweli. Tukipendelea upande wowote, hatutakuwa tumetenda haki mbele ya Mungu. So sisi tutasikiza upande wote na tutajaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kutenda haki. Lakini yangu ni kuwashukuru kwamba hili jambo ni nzito, lakini mna discipline ya hali ya juu. Sikiza, labda itataka expert intervention, labda forensic audit ifanywe mahali fulani kuelewa nini iliendelea. Changa, wacha kila mtu apate haki yake. Kwa hivyo wale wote wanajua watashuhudia kwenye kamati, Tafadhali tushuhudie mambo ya ukweli. Ndiye pia tukamilishe, tusiondoke kama ile bunge lingine pia kama haijakamilisha. Si namna hiyo? Seneta nĩmaweta kana nĩmekũendeea na ũngama na ene nthĩ aya na kũmatetea kũkwata malĩ yoo. Maweta kana ala mosie malĩ ũtee na mĩao kana kwosa malĩ ya ũvitha nĩmeũvikĩa na kwosewa matambya ma mĩao na kũtũnga malĩ ĩla yaveniwe ene nthĩ aya, ĩndĩ maĩthĩwa maithi kana kũkwata makoani ala me kotinĩ. Tutawatetea pia. Lakini Bwana Maina, ninajua kuna shamba uko nayo inatoka hapa kwenda mpaka chini huko, eka 200. Ukileta hiyo ripoti ingine ulete pamoja na hiyo, ndio tujue how you acquired that land ya eka 200, na wale original owners hawana. Kwa hivyo, mi nasema kama senator wenu wa Machakos, hii mswada nilipeleka Senate, na ndio maana mnaona Senate leo imekaa hapa kwa hii shamba. Niseme nisiseme? Nikipelekwa kotini tutaenda na nyinyi? Kuna wakili rafiki yangu, wakili rafiki yangu, na nimemuita rafiki, ambaye amenyakua eka zaidi ya 34 hapa kwa ofisi, na hiyo ni hawa wazee. Kuna mwingine anaitwa Mwite, wakili Paul Mwite. Kuna mwingine ambaye aliambiwa ashikilie. Kuna mwingine ambaye amechukua over 200 acres hapa hapa tu ya hawa wazee, mtu mmoja. Hiyo inafanya watu wasikie uchungu. Nani alipewa eka 200,000? 200 acres. Anaitwa Maina. Seneta wa kaunti ya Uasin Gishu aiweta kana no nginya nayo volisi ĩkavikĩa na ũtwaĩĩsya ũneenany'a mwĩanĩu, kũĩkĩĩthya kana nĩyasũvĩa malĩ ya ene nthĩ na vainethĩwa na ũvungũlu wa mũuo kana malĩ ya mwene nthĩ kũvithwa. Shamba ya soko ikipeanwa na members, hiyo shamba ni ya members. Na ikigawanywa kwa maplot, beneficiaries must be members, not the officials of county councils or government officers. Hiyo ndio soko na mambo ilikuwa inaendelea hapo nyuma, ambaye lazima watu wapate haki yao. It was not free. Na kuna tofauti ya compulsory public utilities kama shule ambazo hata kama wewe ni mwanachama hamwezi uza. Vitu kama cattle dips, kama shamba imebadilishwa ikawa commercial, inamaanisha hakuna ufugaji wa ng'ombe inafanyika hapo. Hiyo cattle dip pia inarudi kwa wanachama. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwaweta kana vai malĩ ya mwene nthĩ kwĩsa kwa kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno itheka. Aiweta kana makoani ma itheka nĩmaendee na ikathĩa kauntinĩ ya Masakũ, na ndevindĩsya mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩwa. Nitatetea haki, maana mwananchi wa Machakos amenichagua kutetea haki yake, na nitatetea. Na si mwananchi wa Machakos peke yake, mwananchi wa Kenya popote ako na haki ya kuishi kwake na usalama, na serikali iko na haki ya kulinda mwananchi awe salama popote alipo. Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. I break my heart. If I tell you the truth, I don't even have a house. Nĩ mũvea Boniface Mũtĩsya, ngewa ĩsu yaku nĩ kũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, na ĩndĩ nĩtũkĩte na maũvoo kauta twĩthĩane. Vilingi wa maũvoo. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You, apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Nĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩtwasyokethya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya. Maovisa ma ũiiti kũya Mwingĩ nĩmakũlya ene nthĩ maikalee kwosa ndawa ila meonewa kũiita na kũsiĩĩa ũwau wa bilharzia na mĩnyoo kwa syana na andũ aima kauntinĩ ya Kitui. Maovisa aa methingĩlĩĩla kana ndawa ii nĩ sya vata mũno nĩ kenda kũmina na kũminana na mawau aa elĩ ala matonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ mũno. Nake Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ĩseso ya kũnengane ndawa sya kũkitana na mĩnyoo vamwe na ũwau wa bilharzia. Ĩseso ĩla yĩendee vaa kauntinĩ Kitui, kaunti ya Masakũ, Makueni, Meru, vamwe na ĩla ya Tharaka Nithi na ĩla ĩtwaĩĩswe nĩ maovisaa ma ũima wa mwĩĩ, vala yavikia mũthenya wa kelĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kwĩ suo. Kumana na kĩĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a nĩ ovisa ũla ũũngamĩe ĩseso yĩĩ Mwingĩ ya Katĩ, Rebecca Ong'weno, makwate ĩseso yĩĩ mbau nĩ kenda kũunĩka na ndawa ii, na ĩla ĩnenganĩtwe nĩ ngwatanĩo ya ũima wa mwĩĩ ndunianĩ yonthe, World Health Organization. From Saturday na Sunday tutaenda household to household, that is door to door, tukipeana hizi madawa. Wazazi wenye wako nyumbani tungewaomba msiresist. Hii dawa ni nzuri na imetoka kwa World Health Organization, sasa iko safe kabisa. Sasa ukiona daktari ikikuja kuwapea hizo madawa za minyoo, hizo zingine za vitamin, msiresist. Hii ni activity inaendelea everywhere, na ndio hii tumefikiwa hii kaunti yetu, na ni dawa nzuri, na kitambo serikali itoe dawa, wameithibitisha vizuri sana, na serikali hawezi tumia, 'cause hizi dawa zina cost bei mingi, na serikali haiwezi tumia pesa mingi kuleta kitu inaweza dhuru watu wake. Sasa mkuwe na wasiwasi, msiresist kabisa. Rebecca nĩwongela kũweta kana nĩ ndawa site na mathara ona manini mwĩĩnĩ wa mũndũ. Akũlya ene nthĩ metĩkĩle ndawa ii kavindanĩ kaa mekwĩthĩwa maũtambũka nyũmba kũthi ĩla ĩngĩ kana door to door, nĩ kenda kũnenga syana nini ila itendaa masukulunĩ o vamwe na asyai. Wengine wanaweza kuwa na some negative kwa hizi madawa, but msikuwe na stress. Hizi dawa ziko nzuri, zimethibitishwa vizuri na World Health Organization, na ni dawa haiwezi dhuru maisha ya watu wetu. Ũu wĩũka ĩtina wa kũmina kũtwaĩsya ĩseso ii masukulunĩ ma mũsingi o vamwe na sekondari. Mr Dominic Njagi nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ na ũla waweta kana nĩ ĩseso yĩũtetheesya syana na asyai, na mũno ala mate ũkwati kũvikĩwa nĩ ndawa ii ũkuvĩnĩ, vala wamathuthya asyai kũia mũsitalĩ wa mbee maũndũ ma ũima wa mwĩĩ. 1200. Hii program ambayo imeletwa ya magonjwa kuhusu minyoo, tumekuwa na shida ya watoto, na shida nyingi inaleta sababu ya maji. Challenge tuko nayo kubwa ya maji hapa Mwingi. One, it's very expensive, na pia it's not reliable. Tuko na hiyo shida. Tumejaribu kutrap maji, na ndio tunatumia kwa sasa. After that, tunakuwa na very big challenge. Na serikali imefanya vyema kuleta hii mpango, kupea watoto dawa, pia walimu na wazazi wale kule nyumbani. Kama vile tunajua, kuzuia ni bora kuliko kuponya. Tukingoja watoto wawe wagonjwa kama vile wakuwa nao off and on, wanapoteza kwa masomo, na pia mfuko ya mzazi inakuwa ni changamoto sababu hawana pesa. So ni vizuri serikali imefanya hivyo, tuzuie mapema, tusije tukapata hasara zingine ambazo na tunahitaji pesa zaidi. So ni vyema wazazi wakiwa kule nyumbani, wajue pia wao madaktari watazunguka, wasije wakakataa, sababu mwisho ni watakuja kuumia. So ni vizuri tufuatilie mambo ya health, hiyo mambo ya kuzuia program yote ikitokea, tuunge serikali mkono. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ kaũntĩnĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina wa Mũsangi, na ĩndĩ twĩsonga na mbee, ekali ma kwa Nzũla wodinĩ ya Seikuru nĩmakũlya ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, kwĩsĩla mũvea wa ũiiti aĩkĩĩthye kana nĩmakwata ndawa masivitalĩnĩ. Ene nthĩ aa ĩngĩ measya nĩmeũtambũka mũendo mũasa maikũlya silikalĩ nene ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkyakwata mwaki wa sitima, na mũno masukulunĩ. Sivitalĩ. Ithyĩ kũũ dispensary ila syĩ vakuvĩ, nasyo syĩ ndawa. Maingĩ ona ala mekw'a, mone mekwĩvwa ta makachos. Mekwĩvwa. Kĩngĩ nasya twamina kũwaa twĩthi vandũ vaasa mũno ta Seikuru kĩlomita 16. Na kwĩthĩa no vandũ vaasa, na kwĩthĩa twawaa nĩtwavinyĩĩwa. Kwoou tũmũkũlasya wĩthĩe nĩmatwetee ndawa. Na kĩla kĩngĩ wĩthĩe no matũtetheesya ũndũ vatonyeka. Ndawa, ta yu maũthyũlũlũkonĩ maitũ, dispensary ila syĩ vakuvĩ naitũ, twĩ na ndawa kabisa kabisa. Na ta yu kwĩ na nzeve ĩsu, syana sitũ nĩsikwĩw'a naĩ, kwĩ na homa, kwĩ na ndetema, tũkatetheesya tũkakwata ndawa, nũndũ kuma vaa kĩlomita sya kũthi vandũ ta Seikuru nĩ vaasa vyũ. Kwoou wĩthĩa tũtethetw'e. Vangĩ tũkũlasya Doctor Malombe nĩ kana wĩthĩe nĩwete ndawa masivitalĩ kwa wingĩ, nũndũ andũ nĩ mengĩ na imawau mũno, nĩ kana wĩthĩe ndawa syũthela mĩtũkĩ. Sola, syana kũsoma. Na sola ĩsu ona kwethĩwa na ũthithu mũno, ti kwĩthĩa mwaki ũsu nĩwĩthĩaa wĩ sawasawa. Yu tũkwendaa vatonyeka twĩkĩe sitima wĩthĩe nĩtwakwata sitima kuma vala wĩ. Kũlingana na policy ya silikalĩ, kĩla sukulu yĩthĩe connected na electricity. Ndyakonektiwa, ve Kĩtui kĩvikĩte kũu. Kwoou twĩ na thĩna wa sitima. Na Twĩsonga na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ nzama ya seneti ya kũthũima ũvuku wa Shakahola, vala andũ kauta matiĩtwe nĩ thayũ kwa kĩla kĩũwetwa ta maũvundĩsyo mathũku kuma kwa Pastor Paul Mackenzie, vamwe na nzama ya makanisa nĩmakomana kũneenea ũndũ wa kũlũnga makanisa. Mawoni kĩvathũkany'o nĩmaumw'a, amwe mamo kwenda makanisa makunĩkĩlawe nĩ nzama ĩseũvĩtw'e nĩmo atavany'a methĩawa masomete ũtavany'a, na kĩla mũndũ wakwatwa na mavĩtyo ayosewa matambya vamwe na mawendekethyo angĩ kĩvathũkany'o. Kenya in condemning the actions that led to the deaths of more than 95 Kenyans in Shakahola, Kilifi County. We believe that this was an isolated case that should be handled as a criminal act within the laws of the land and in an exhaustive manner. It is our hope and prayer that the government of Kenya will bring the investigation into this matter to an exhaustive conclusion that will leave no questions unanswered. Some form of education might be necessary because of registration, but not because of being a minister. I have registered Anglican Church as denomination and I am an official. I think some form of education is necessary. I am of the opinion, I stand for that opinion, where we need also some qualifications for the pastors if we want to control this menace. A call to serve God. That call comes to anybody at any time. Twĩsonga na mbee, viasala nĩsyambie kũũngama mũsyĩnĩ wa Embu masaanĩ ma mũthenya ĩtina wa atwai ma bodaboda kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya lelũnĩ kumana na wongeleku wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila syĩthĩĩtwe syĩkinyĩe kĩsionĩ kĩĩ. Maovisa ma volisi nĩmalasimĩka kũlikĩlĩĩla na kũusya nduthĩ ila iendee kwa kavinda na kũtũngĩa ũkui. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Atwai ma bodaboda aya maatĩanĩe na mwĩĩ wa mũtũtia, na ũla nĩ ũmwe woo, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkwata maũmĩsye mai ma kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli, nĩmeweta ta methĩĩtwe makyasya amwe moo kwa nzĩa sya kũawa. Tunaenda mazishi ya Murimi, na nasema leo tuendi hii mazishi tukiwa na furaha. Murimi alikuwa ni kijana mdogo, ako na bibi, ako na mtoto mdogo, Hao watu wameacha familia zao na kilio. Mwene kĩvĩla wa ikundi ĩmwe ya atwai ma tũmota nũkũtũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kũema ũthingĩlĩĩla mũuo masaanĩ ma ũtukũ ala syĩko ithi syĩthĩĩtwe ikĩtwaĩĩw'a. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza the intelligence, kunawezekanaje Shakahola watu wanauliwa, intelligence hawajui? Hapa tunauliwa kila wakati, intelligence hawajui. Kazi ya intelligence mimi nashindwa ni gani? Tuna huzuni sana kwa sababu kila wakati, kila uchao tunatupa vijana wetu. Kwa hivyo naomba wale watu wasilale kazi yao. O ĩngĩ nũkũtũla mũtĩ ũũngamĩi wa sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5, aiweta awau aya ta methĩĩtwe maithĩnĩkĩwa ũndũ vataĩlĩte kavindanĩ kala mathi kũmantha ũiiti wa mĩtũkĩ. Saa hii hospitali iko hapa ni kama kuna watu wanafanya biashara. Unafanya kazi usiku na mchana, hospitali yetu ikuwe mzuri, lakini kuna watu wanataka kuangusha. Kwa hivyo huyo daktari alikuwa in charge na kesi ya Muremi, tunaomba aweze akafutwa. Na wewe kama unajua wewe kazi yako ni kungojea watu wa pikipiki ndio wanyang'anye pikipiki, tunasema tunaenda na tunakuja. Kama unajulikana na kesi ya insecurity, tutakukujia. Kesi za insecurity zimekuwa mingi sana, na wacha niseme, sababu pia MCA wetu ni champion wa kupigana na insecurity, tunamwambia wacha street lights ziwekwe kila mahali, na tutaanzisha nyumba 10 ya watu wa bodaboda. Hawa ndio wanatusumbua sisi, hatuna jela ya kuwapeleka. Wewe jua kama wewe ni mwizi, tukikukamata tunakutuma direct kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Kaka, najulikana hivyo kama hii mji ya Embu. Mimi ndiye secretary wa hii ni mambo ya Muremi, na nina huzuni sana kwa sababu huyu mtu wetu aliuliwa na wezi. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza the intelligence, kunawezekanaje Shakahola watu wanauliwa, intelligence hawajui? Hapa tunauliwa kila wakati, intelligence hawajui. Kazi ya intelligence mimi nashindwa ni gani? Tuna huzuni sana kwa sababu kila wakati, kila uchao tunatupa vijana wetu. Kwa hivyo naomba wale watu wasilale kazi yao. Alafu tena ile hospitali ya General, structure ziko, dawa ziko, lakini human resource ndio hatuna. Na wale watu hawafanyi kazi yao, hata kama ni wachache, wale wachache wako hawafanyi kazi yao, kwa sababu Muremi alikuwa pale kuanzia saa 9 mpaka saa 3. Tuliambiwa ile nini ya kupasua, ya upasuaji haijafunguliwa. Funguo ilitafutwa mpaka saa 3 ya asubuhi. Kwa hivyo, tunaona kuna watu wanalala katika kazi zao. Kĩsio kĩĩ Ibrahim Swaleh eweta sivitalĩ ũyũ ta wĩthĩĩtwe ũinengwa kĩnandũ kĩanu, na nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona ũte wa kwĩkwatw'a nĩ mwene nthĩ. Hospitali yetu. Mimi nataka niseme wazi kwamba county government, sisi kama wabunge wa county, kupitia ofisi ya governor, tumetengeneza hii hospitali. Madaktari wako na madawa. Madaktari wako na mishahara, sio kama ile serikali nyingine. Madaktari tumewapea nafasi ya kufanya kazi bila interference. Tumewapea budget ya kutosha ya kufanya kazi. Lakini inaonekana bado wako katika ile serikali ya zamani kiakili. Tunataka kuambia madaktari wakiongozwa na Mugendi, the CEO wa Level 5, kwamba tutawatoa kwa hizo hospitali. Hatutaendelea kupoteza maisha ya binadamu, specifically vijana wa bodaboda. Inakuwa wakifika katika ile hospitali hawawezi kuhudumiwa vile inafaa kuhudumiwa. Leo tumepoteza kijana, siku ingine pia tutapoteza mwingine. Jana mwingine wamepata ajali pikipiki ikiibiwa, wanaenda kumfunga bandage na karatasi. Hii ni aibu, na tukijua kwamba serikali ya Cecily Mutito Mbarire pamoja na sisi kama wabunge tunajua tumeprovide enough budget in that hospital. Daktari ambao amehusika na kifo cha Muremi, mimi mwenyewe nitalipa wakili. Tunataka tuwapee adabu na tunaanza na hiyo kesi. Tunawapeleka kotini ikifika wiki ijayo, because ile report wamepatia governor na kifo cha Muremi hakilingani. Dr. Mugendi amepatia governor report kusema Muremi amekufa kupitia heart attack. Na sisi tuko na report ni kwamba amekufa kupitia accident ambayo alipata. Kwa hivyo hizo ripoti mbili haziingiani. Tuko katika process ya kutafuta wakili mpaka tuhakikishe kwamba wafanyikazi wa serikali wamefanyia watu wetu kazi. TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Mimi hata nilimwambia rais. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwathana kũminana na mbuloka ala manangĩte viasala wa kaawa na maianĩ kauntinĩ sya kĩĩmanĩ na Kenya yonthe. Kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyeethĩwa, Gachagua nĩwakũlya ayumbe kũseũvya mĩtalatala mĩseo mbungenĩ ĩtw'ĩke mĩao kũlũnga ũĩmi na ũtandĩthya wa kaawa na maianĩ. Mimi hata nilimwambia rais, hii wakulima ya kahawa na majani chai na maziwa na miraa na avocado Wakiweka pesa kwa mfuko, mimi hata akiniambia twende nyumbani, tuko tayari kwenda. Because that will be our legacy. Hata tusipofanya kitu ingine, hiyo inatosha. Tukirudishia watu wetu heshima yao. Tunataka kuona wamama wetu wakiwa na pesa kwa mfuko, wakiwa wasafi. Wametengeneza nywele, wamepeleka kwa ile kinyungu imekorogwa, inasimama vizuri. We like seeing our women clean and beautiful and looking well. And they cannot if they have no money. Si ndio? Si wamama ni maji na kibeti? Yeah, we want to restore the dignity and the beauty of our women as a society. And I want to say in broad daylight, I've seen all the cameras are here. I want to make an announcement to all those people who have been living on the sweat of the coffee farmers, that what you have gotten is enough and is sufficient. You can reinvest it elsewhere. Going further, you must get Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau twavika nĩvo mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ twavika saa 3:30 nĩtũũkomana ĩngĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.